السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. صلاة وسلاما على رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. Keluarga besar dari mempelai putri sadhâjâ sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kong-langkong para ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, Fadilatus Syaikh Kiai Haji Mukhtar Hasun, Bapak Kepala Dhisa, bân sadhâjâ para rabu, para seppo, para tokoh masyarakat sè rabu è dhâlem majlis walimatul arus ka'dinto sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin, sèyang samangkèn bâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa areng-sareng aghi-lèngghi kaangghuy menghadiri walimatul arus, salameddhân manten, sekaligus walimatul ursi, salameddhân akad nikah antara Mas Dimas kalabân rajièpon. Harapan bâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sebagai saksè sesuai doa Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Moga-moga kedua mempelai, Mas Dimas bersama istri tercinta, mendapatkan, ngaollè keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu lakuma, hak-hakèpon èbarokai sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa baraka alaikuma, tanggung jawabèpon, kewajiban-kewajibanèpon èngghi ngaollè keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jama'a bainahuma fi khair, bainakuma fi khair. Bân moga-moga kedua mempelai ka'dinto èpapolong sareng ajunan Allah selalu dalam kebaikan. Kebaikan è dhâlem dhunnya sampè' paghi' è dhâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu, para seppo, para hadirin, para saksè sadhâjâ sè rabu è dhâlem majlis ka'dinto. Bâdhân kaulâ awakkèlè rombongan bhisan sè dhâri tebbhâna. Sè partama, abdhina ngatorraghi salam ta'zim dhâri bhisan Bapak Samsul Arifin sakeluarga kalabân dhâbu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," dâ' ka bhisan sè è Banyusangka ka'dinto. Moga-moga kalabân salam ka'dinto pertalian silaturahim antara bhisan sè dâri tebbhâna bân bhisan sè Sangka. Moga-moga bânnè coma atarètan samangkèn, bânnè coma atarètan sabulân 2 bulân, sataon 2 taon. Moga-moga barokana salam ka'dinto bisa atarètan silaturahim, along-polong, merajut persaudaraan, bisa nata na' poto, Mas Dimas kalabân rajièpon, saèngghâ paghi' atarètan è attas dhunnya sampè' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', abdhina awakkèlè bhisan sè dhâri tebbhâna kalabân pamaosan, Bismillahirrahmanirrahim. Kami bhisan sè dhâri tebbhâna hendak menyerahkan, massra'aghi Mas Dimas saèstona. Mon dhâri usia ghi' cè' ngodâna ghânto. Ta' onèng, ghulâ ta' onèng. Ghi' omor 20. Mèla dhâri ka'dinto, Masya Allah. Harapan besar bhisan sè dhâri tebbhâna ngèrèng dâ' ka bhisan sè è Banyusangka ka'dinto, nyo'on tolong ngèrèng tata'aghi, ngèrèng nasèhataghi, ngèrèng pateppa'aghi. Kong-langkong, Mas Dimas ka'dinto omor ghi' cè' ngodâna, manabi bâdâ tèngka, akhlak, cator, ator, ponapa bisaos sè korang parjhughâ dâ' ka bhisan sè bâdâ ka'dinto dalam perjalanan membangun rumah tangga. Tentu bânnè coma sabulân 2 bulân, tapè salanjhângnga sampè' dipisahkan oleh kematian, insyaallahu ta'ala. Mèla dhâri ka'dinto, harapan besarèpon ngèrèng areng-sareng kami bhisan sè dhâri tebbhâna bân bhisan sè dhâri sangka areng-sareng, "Wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabri," kaangghuy nata na'-kana' sè duwâ', sopajâ na'-kana' sè duwâ' ka'dinto dhâddhi kaluwarga ghellâ' èatorraghi sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Bânnè coma è attas dhunnya. Sabâb kaluwarga ka'dinto nyo'on sapora. Kadhâng è attas dhunnya coma sabulân, sataon, 2 taon. Ampon apèsa. Kadhâng, masyaallah, è attas dhunnya sampè' apèsa kalabân kamatèyan, tapè paghi' neng akhèrat ta' bisa apolong è dhâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapan kami sè dhâri tebbhâna, kadhi ponapa Mas Dimas bân rajina ka'dinto dhâddhiyâ jhudhuwân sakinah, mawaddah, warahmah fid dunya wal akhirah, è dhunnya sampè' neng akhèrat, è dhâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer tello', alhamdulillahirabbil alamin, ngatorraghi dhâbu mator sakalangkong sè rajâ-rajâèpon atas sadhâjâ sambutan dhâri pihak mempelai putri sè è sangka ka'dinto. Masyaallah, nyo'on sapora. Ka'dinto sakampong dâpa' ka kanto sadhâjâ. Mon ta' sadhisa palèng nèka ghi. Nyo'on sapora, manabi la'-nyella'èn ka kanto. Jhâ' coma sè èbitong nyamon sakèyan, tapè ternyata la-bhâlâ tan-tarètan ghâghâtangghâ nèka nyo'ona noro' sadhâjâ ka kanto. Mèla dhâri ka'dinto, masyaallah, ngarèpodhin panjhennengngan sè ka'dinto, mator sakalangkong, mator sakalangkong sè rajâ-rajâèpon, bân nyo'on sapora manabi bâdâ tèngka ator ponapa saos sè korang parjhughâ dâ' kaluwarga sè bâdâ è ka'dinto. Namong ka'dinto ator sambutan dhâri abdhina sakalèyan aghi' kalabân ucapan, kalabân pamaosan, "Bismillahirrahmanirrahim." Bhâdhân kaulâ abâkkèlèn Bapa' Samsul sakaluwarga bhâdhi massra'aghi Mas Dimas dâ' ka ajunan kaluwarga bhisan sè è ka'dinto. Akadhi sè ghellâ', moghâ-moghâ, moghâ-moghâ dhâddhiyâ saè dhunnya akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto, ator dhâri abdhina, korang lopotèpon nyo'on sapora sè rajâ-rajâèpon, bân mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyo'on bâdâ bhisan sè dhâri ka'dinto, bâdâ bhârâng sè èatorraghina ka'dinto. Manabi kasokan ngèrèng naè' ka attas ka'dinto. Bhisan sè dhâri ka'dinto. Ka'dinto bâdâ ator dhâri Bapa' Samsul sakaluwarga. Masyaallah. Ca'èpon, ca'èpon orèng lambâ'. Orèng ajhudhuwân pancèn bânnya' cobâ'ân, mon ghellem sabbhâr ngaollè kamoljâ'ân. Berrâ' rassana ajhâlânè kasabbhârân, buktèna bânnya' kaluwarga sè bârântaghân. Bapa', ka'dinto bâdâ ator dhâri panjhennengnganèpon Bapa' Samsul sakaluwarga, abdhina coma abhâkalè saon, nyo'on diterema kalabân lapang, namong saka'dinto sè bisa èpasra'aghi ka'dinto. Manabi bâdâ korangnga, nyo'on sapora ka'dinto. Nyo'on sapora sè rajâ-rajâèpon, ka'dinto simbolis masra'aghi sekaligus alè' Dimas è ka'dinto. Ghi, nyo'on ètata'aghi mandhâr dhâddhiyâ jhudhuwân sè saè ka'dinto. Mator sakalangkong, mator sakalangkong bân nyo'on sapora. Ghi. Ghi, foto dhimèn. Jempol, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. La haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-Mukarramin, para alim, para masyayikh, para kiai, para ulama sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, terro bhâdhân kaulâ ta'ati. Alal akhas, salèrapon sè molja Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Mukhtar Hasun, sè dhâri Bangjeru Banyuates, tor jhughânan dâ' sadhâjâna tokoh masyarakat, sareng sadhâjâna para asatid, sareng sadhâjâ para bapa', para seppo sè nyeppowè dhisa, khususèpon Bapak Kepala Dhisa. Dalam hal ini, Bapak Haji Abdus Syukur, S.H., sè kebetulan di saat mangkèn hadir di tengah-tengah bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Tor jhughânan dâ' sadhâjâna para tamoy sè dhâri Tebbhâna. Sareng sadhâjâ rombonganèpon, khususèpon dâ' sè nyeppowè rombongan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, hadirin sareng hadirat, mustami'in, mustami'at, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor ta' loppa keluarga besar Sohibul Hajah, tarètan Amyad sareng Ruhana, sè berbahagia. Pertama, ngèrèng areng-sareng mojhi bân asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâna limpahan rahmat, nikmat, taufik, hidayah, inayah sè ampon èparèngaghi dâ' bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ, sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan è sorè arè mangkèn ka'dinto èkarsa'aghi bisa aghi-pangghi tor aghi-langghi, bermuwajahah, bermujalasah dalam rangka ka'dinto memeriahkan bâdâèpon acara Walimatul Arus Ananda Imro'atul Hasanah sareng rakèpon tercinta èngghi ka'dinto Mas Dimas sè dhâri Tebbhâna. Sè ka'dimma kaduwâèpon malemma ka'dinto lerres pokol 7 ampon kaduwâèpon alaksana'aghi akdun nikah. Maka dhâri ka'dinto, kaduwâèpon è saat mangkèn resmi sebagai suami istri, maka kita doakan moghâ-moghâ kaduwâ mempelai ka'dinto èparèngè jhudhuwân sè samporna, jhudhuwân sè barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sè kapèng duwâ', salatullah wa salamuhu malar moghâ tetteppa tercurah limpahkan kepada baginda Rasul, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ bingkèngan kèngènga syafa'atèpon beliau, sekaligus èakowa sebagai ommatèpon beliau, sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan bingkèngan di hari kiamat dhâddhiyâ pengikut otabâ menyertai bendera sè èbhâkta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para seppo, para bapa' èbhu, hadirin sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ mènangka bâkkèl dhâri Sohibil Hajah tarètan Amyad sareng Ruhana, Sè ka'dimma, partama, bhâdhân kaulâ parlo ngatorraghi ongkabhân mator sakalangkong sè rajâ-rajâèpon atas seddhi rabuna padâ panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka'dinto panggunan dalam rangka ikut serta memeriahkan dan mendoakan, memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Malar moghâ kasaèan, kaikhlasan daripada panjhennengngan ècathetta amal sè saè sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Salanjuttèpon, bhâdhân kaulâ atas asma sohibil hajah tarètan Amiyat sareng Ruhana. Bhâdhân kaulâ mewakilinya kaangghuy menerima bâdâna dhâdhâbuwân-dhâdhâbuwân sè ampon èatorraghi sareng sadhâjâna bâkkèl seppo sè dhâri bhisan lakè' ghellâ'. Èngghi ka'dinto antara lain bâkkèl bhisan sè dhâri Tebana. Partama, ampon ngatorraghi salam ta'dhimèpon dâ' bhâdhân kaulâ, maka bhâdhân kaulâ mempunyai kewajiban kaangghuy menjawab bâdâna salam ka'dinto kalabân jawaban, "Alaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Tor jhughânan sè kapèng duwâ', salèrana bâkkèl seppo sè dhâri bhisan lakè' ghellâ' massra'aghi pottrana sè kasambi' Dimas dâ' bhâdhân kaulâ sakalowarga è ka'dinto sacara adat. Maka dhâri ka'dinto, sabhâligèpon bhâdhân kaulâ atas asma tarètan Amiyat sareng Ananda Ruhana akan memasrahkan ana' bhâdhân kaulâ Imro'atil Hasanah dâ' Ananda Dimas. Maka dhâri ka'dinto, moghâ-moghâ kaduwâèpon èparènga jhudhu sè samporna, èparènga jhudhu sè barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Tor jhughânan bhâdhân kaulâ atas asma tarètan Amiyat sakalowarga akan berusaha semaksimal mungkin kaangghuy mendidik, mengarahkan ana' bhâdhân kaulâ sè kaduwâ. Sèngghâna ana' bhâdhân kaulâ sè kaduwâ è dhâlem mengarungi kehidupan bahtera rumah tanggaèpon, akadhi sè èarebbhaghi sareng salèrana bâkkèl seppo sè dhâri bhisan lakè' ghellâ', bhâdhân kaulâ akan senantiasa membimbing, mengarahkan, mendoakan dâ' ana' bhâdhân kaulâ sè kaduwâ. Sèngghâna ana' bhâdhân kaulâ sè kaduwâ è dhâlem mengarungi kehidupan bahtera rumah tanggaèpon, lerres-lerres dhâddhiyâ rumah tangga sè samporna, sakinah, penuh mawaddah sareng rahmah, tor sèngghâna manabi Ghustè Allah kasokan aparèng katoronan dâ' kaduwâèpon kèngènga katoronan sè solehin solehat, sè lakar menjadi arebbhân bhângsa bân aghâma. Amin, ya mujibas sa'ilin. Salanjuttèpon, èngghi ka'dinto salèrana bâkkèl seppo sè dhâri bhisan lakè' ghellâ' ngatorraghi bâdâna èngghi ka'dinto tan cindra mata dâ' bhâdhân kaulâ sakalowarga. Bhâdhân kaulâ atas asma tarètan Amiyat sakalowarga mengucapkan ribuan, bahkan miliaran terima kasih dâ' sadhâjâna keluarga besar sè dhâri bhisan lakè'. Moghâ-moghâ sadhâjâ cindra mataèpon otabâ pangèstaèpon dhâddhiyâ awal rejekkè dâ' ana' bhâdhân kaulâ sè kaduwâ, sèngghâna ana' bhâdhân kaulâ sè kaduwâ èparènga barokah rejekkèna, barokah omorra, barokah katoronanna, barokah jhudhuna fid dini wad dunya wal akhirah. Bhâdhân kaulâ atas asma tarètan Amiyat sakalowarga mungkin ta' bisa abâles atas sadhâjâ cindra mata sè ampon èatorraghi ghellâ', kecuali bhâdhân kaulâ bisa adu'aaghi kalabân ongkapan du'a, jazakumullah ahsanal jaza. Amin, ya rabbal alamin. Para seppo, Bapa' Ibu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Salanjuttèpon, bhâdhân kaulâ atas asma tarètan Amiyat sareng tarètan Ruhana sebagai sohibul hajah otabâ sohibud da'wah, sebagai tuan rumah, bhâdhân kaulâ akan menyampaikan ribuan terima kasih dâ' sadhâjâna bhâlâ sareng tatangghâ sè ampon abhânto dâ' bhâdhân kaulâ, sèngghâna terlaksana pelaksanaan acara è sa'at sore mangkèn ka'dinto. Maka dhâri ka'dinto atas asma tarètan Amiyat sakalowarga sekaligus sebagai sohibul hajah, sohibud da'wah, bhâdhân kaulâ mendoakan dâ' jerih payaèpon panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ sadhâjâ bhântowan, saè bhântowan sè aropa'aghi tenaga, bhântowan sè aropa'aghi pamikiran sareng laèn-laènèpon. Bhâdhân kaulâ atas asma tarètan Amiyat sareng Ruhana mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya. Moghâ-moghâ Ghustè Allah aparènga bâlessan sè langkong rajâ dhâri jerih payahèpon bâdhân panjhennengngan. Amin, ya rabbal alamin. Para seppo, Bapa' Èbhu sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè palèng bingkèng bâdhân kaulâ atas asma Sohibil Hajah sakalowarga nyo'on sapora. Manabi bâdâ hal-hal ponapa bisaos sè korang samporna otabâ korang parjhughâ è dhâlem sadhâjâna bentuk pelayanan bâdhân kaulâ, molaè arè sè partama ngantos mangkèn ka'dinto, utamanya dâ' sadhâjâna keluarga besar sè dhâri bhisan lakè' dhâri Tebana, sareng sadhâjâna para alim, para kèyaè, para asatidz, tokoh masyarakat, bâdâ kajhengkolangan è dhâlem sadhâjâna tor-ator dhâri bâdhân kaulâ sakalèyan agghi', atas asma tarètan Amiyat sareng tarètan Ruhana, bâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Tor sè palèng bingkèng dhâri bâdhân kaulâ selaku penyambung lesan, manabi sakèrana bâdâ dhâbuwân bâdhân kaulâ sè korang samporna, ta' tersusun, menyinggung perasaan dhâri awal ngantos terakhir, karena bâdhân kaulâ coma sebagai manossa biyasa sè ta' lepas dhâri sala sareng loppa, jhughân ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Kèrana saka'dinto akhiran, hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saksikan bersama, ka'dinto merupakan cenderamata talè pangèsto dhâri bhisan lakè' sareng bhisan binè', nèka momen-momen sè parlo diabadikan dan dikenang sepanjang masa. Awas saè. Mon parlo parajâ fotona nèka. Engko' jhâ' foto, engko'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil afadhil wal mukarramin, sadhâjâ para syuyukh, para asatidz, padâ jhughân para masyayikh, para kiyai, pengantar keluarga besar pihak mempelai putra sè dhâri Tebbhâna Banyuates, teppa' tatangghâ dân ghulâ, ataupun undangan keluarga besar pihak mempelai putri sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, langkong-langkong ajunan sè molja Akhil Mahbub Al-Fadil Kiai Muhrab Ya'kub, Al-Fadil Kiai Abdul Qadir, sarta sadhâjâ para kiai sè laèn, para seppo, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Banyusangka sè samangkèn alhamdulillah berkenan hadir beserta seluruh jajarannya sè bhâdhân kaulâ hormati, tuan rumah è ka'dinto, tarètan Ambiat beserta seluruh jajaran keluarga yang berbahagia, mantan sè duwâ', ana' Imro'atul Hasanah, beserta suami tercintaèpon, sè ca'èpon akad nikahnya terlaksana malemma sekitar pokol 7. Sè asmaèpon èngghi kènto Nanda sapa? Dimas. Dimas apa, oh, Dimas. Bânnè Bima, kana'. Mon Bima kan Sumbawa, Nusa Tenggara, rè. Dimas. Sè samangkèn lagi bersanding. Cora' cè' bhungana, kèng insyaallah ghi' ta' tao pa-apa. Teriring kalabân duwâ, malar mandhâr mantan sè duwâ' kènto langghângnga jhudhuwân dhunnya akhèrat. Mara amin, Bu. Arè malem arèya. Ghâmpang rejhekkèna sè bânnya' èpasoghi sè barokah bi' Allah. Termasuk jhughân sè palèng poko' turunan soleh atabâ solehah. Amin. Allahumma. Para bapa', èbhu hadirin sè abdhina molja'aghi, ta' lanjhâng pamator, para bu, bâkto la cè' malemma, pokol 4 lèbât 15 mennit bâkto tebbhâna, alias bâkto istiwa. Arapa mè' malem, para bu? Mantan lakè' orèng tebbhâna ta' ghellem dâteng. Ta' ghellem dâteng. Ghulâ èonjhâng kol 1 ka' kanto. Tanya'aghi bi' ghulâ mantan dâri kamma, dâri tebbhâna. Oh, biyasana mon rèng tebbhâna tepat waktu. Biyasana. Lè teppa' kamangkèn nèka luar biasa, para bu. Padâ tengnga rèya la kol 3, para bu. Mon, ghi' ta' ponapa, para bu. Walaupun la lambat, anapa lambaddhâ? Bukan kesengajaan, ca'èpon kabhâr ada salah satu keluarga besar pihak mempelai putra songkan mendadak. Èngghi. Bânnè kèng akal-akal nè. Oh, èngghi. Teriring kalabân du'a, malar mandhâr èparèngana kabârâsân kalabân ceppet sareng ajunan Allah. Barokana apolonga ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, dhâddhi sè poko' dâ' remma, para bu. Mangkèn ghulâ bân panjhennengngan nèka adu'aaghin mantan lakè' ana' Dimas sareng Imro'atul Hasanah. Sè lakè' ana' Dimas du'aaghin malar mandhâr lakè'a ongghuwân. Amin, Allahumma. Dalam artian napa lakè' ongghuwân? Artèna alaksana'aghin kewajiban sebagai seorang suami. Sè binè' termasuk orèng binè' solehah, sapanèka jhughân malaksanakan kewajiban-kewajiban sebagai seorang istri. Ketika model nèka, para bu, barokah du'a ghulâ bân panjhennengngan, sè lakè' alaksana'aghin kewajibanna, sè binè' alaksana'aghin kewajibanna, insyaallah akan tercipta rumah tangga yang sakinah, mawaddatan, warahmah, malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma. Terutama sè binè', para bu. Arèya sè palèng poko'. Jhâ' arep, rè. Rèng lakè' rèya nyaman è roma, bahagia è roma, ketika sè binè' rèya non-ghâlânon, jhâ' pas bâji' sampèyan, Bu. Teppa' ka ta' patè ro-karowan. Nyambit bu-embu', maghi lakè' padâ ghi', padâ, kèng coma sè palèng poko' sè binè', para bu. La mangkana, para bu, ketika peristiwa Isra, para bu, Isra Mi'raj, para bu. Lambâ' Kanjeng Nabi ketika bi' Allah èpanèngalè ka sowarghâ, apa yang terjadi? Ternyata palèng bânnya' orèng binè' sè palèng bânnya' penghuni neraka, palèng bânnya' èssèna naraka, arèya èkennengngè bi' orèng binè'. Ngèdhing, Bu? Ngèdhing? Oh, berarti kèyaè mon sanèka rèng binè' bânnya'na naraka, mangkèn ghâllu, jhâ' pas pamarè dinèka. Memang pertama kali, para bu, Kanjeng Nabi ketika nèngalè ka naraka, sè palèng bânnya' è naraka rèya rèng binè', sè palèng bânnya' è sowarghâ rèng lakè'. Itu pertama kali. Kèng dhi-budhina bhunten, para bu. Rèng binè' walaupun bânnya' maso' ka naraka, iman ghi' cekka', akhèrra èangka' bi' Allah. Bâdâ syafaat dâri Kanjeng Nabi, pertolongan dâri para ghuru, pertolongan dâri para auliya, èangka' dâri naraka kabbhi ka sowarghâ. Dhâddhi berarti sè palèng bânnya' è sowarghâ pas orèng binè' ètèmbhâng bân orèng lakè'. Malar mandhâr teppa' sampèyan kabbhi kèng ta' lèbât ka noraka sakalè. Amin. Allahumma. Sanèka dhâddhi sè palèng bânnya' è sowarghâ rèng binè' bânnè rèng lakè'. Mè' bisa, lamon pas bânnya'an rèng lakè' è sowarghâ, rèng lakè' è sowarghâ ollèya binè bânnya', apa sè èkabinah? Mara. Lah kan è sowarghâ orèng lakè' ollèya binè bânnya', para bu. Ollèya binè empa', mungkin lèma', mungkin ennem, mungkin 10. Mon rèng binè' bânnya'an è noraka, apa sè èkabinah? Mara. Sedheng è sowarghâ rèya, bi' Allah èberri' kalebbiyân bânnya'. Serrèng ghulâ madâpa' neng acara mantan. Di antara kalebbiyânna, rèng lakè' rèya bisa ngabin walaupun satarètanan. Arèya è sowarghâ, jhâ' jhâjhâl bi' rèng sangkar. È sowarghâ jhâ' budiyân. Dhâddhi satarètanan bisa kabin, samajâdiyân bisa kabin. Apana polè sapopowan, arèya è sowarghâ. Sè pentèng bânnè embu', bânnè emba, bân ka attas, bân ka bâbâ. Mon karo kèrèng ta' ponapa. Nèka sè palèng poko', para bu. Dhâddhi intinya, ketika rèng binè', rèng binè' soleha, selain penghuni sorga, insyaallah termasuk di tanjakan pertama kaangghuy menuju rumah tangga yang sakinah, mawaddatan, warahmah, malar mandhâr termasuk ana' imra'atul hasanah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Napa ciri-cirina orèng binè' soleha? Ya, kembali engko' pas toron. Orèng binè' soleha rèya, salaèn serrèng aibâdâ, giyat aibâdâ, bâdâ sè palèng poko', ciri-cirina bilâ lo' bânnya' kandhâ. Ngèdhing, Bu? Lo' patè bânnya' kandhâ, ro. La mangkana tolong rèng lakè' rèya mon abinèya nyarè orèng binè' sè ta' patè bânnya' kandhâ. Teppa' ka rèng tebbhâna kabbhi, jâ. Arowa termasuk ciri-ciri orèng binè' soleh. Mon sanèka nyarèya sè buwi, Kèyaè. Ajjhâ', sè pentèng mon akandhâ ngala' saparlona. Lo' patè bânnya', ro. Arèya termasuk sè palèng poko' ciri-ciri orèng binè' soleha. La mangkana para bu lambâ', para bu. Al-Imam Al-Ghazali pernah adhâbu, para bu, èterrangngaghi neng kitab Ihya, para bu. Ca'èpon beliau, "La tankihu minan nisa'i sittatan." Tolong rèng lakè' mènnem orèng binè' mon bisa jhâ' kabin bi' bâ'na kabbhi. Dhâddhi bâdâ ennem rèng binè' mon bisa rèya jhâ' kabin. Yâ kabin ta' pa-apa, kèng coma sè biyasa lo' patè barokah. Napa sè mènnem? Sè partama, ca'èpon beliau napa sèttong, la syaddaqatan, tolong jhâ' kabin bi' bâ'na kabbhi rèng. Mon rèng binè' arèya bânnya' kandhâ. Sè èkoca' bânnya' kandhâ, artèna adhungèng lebbi, sè èkadhungèng dhâng-kadhâng lebbi-lebbi arasanan tatangghâna. Sè ngaddhuwâ tatangghâna, afitna tatangghâna, ngèna tatangghâna, nèka termasuk sè èkareppaghin malar mandhâr padâ salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Iyâ. Angan ambuwân sè arasanan tatangghâna. Rèng tebbhâna apa sè? Padâ bân rèng sangka. Sambi ajhâl jhuko' tatangghâna dâ' kampèngnga para. Lè rasanè adâ' bhendher. Apana polè sampè' ngèna tatangghâna. Apana polè sampè' ca'-ngoca' tatangghâna. Apana polè sampè' mencaci tetangganya. Ya Allah, kaulâ bân sampèyan orèng alako jhubâ' èyatorè pabâji' kalakona. Kèng mon ka orèngnga jhâ' pabâji', para bu. Non ghellâ' non, bâdâ bhâjingan tengngè', nyabung lo' toman ambu, ngèco' lo' toman ambu. Sè pabâji' kaulâ bân sampèyan ka nyabungnga bân ngèco', mon ka orèngnga jhâ' bâji'. Kalakona ros kaulâ bân sampèyan sè bâji'. Urusan kaulâ bân sampèyan lo' bâji' kalakona orèng jhubâ', wajib kaulâ bân panjhennengngan. Kèng tolong pessen dân kaulâ, tolong jangan sampai menghina. Jhâ' nyaci kajhubâ'ânna orèng laèn. Arapa? Ketika kaulâ bân panjhennengngan terlalu kecca' kajhubâ'ânna orèng, ngèna kajhubâ'ânna orèng, mencaci kajhubâ'ânna orèng, cepat atau lambat kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ètèbhânin kajhubâ'ân sè padâ bân orèng sè ècella, malar mandhâr padâ salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mon nemmowan orèng dinna' rè, termasuk orèng neng tebbhâna, nemmo neng media, parèng viral, la rammè adâ' kampèngnga. Teppa'na viral arè satèya. Wah, bâdâ orèng kara arèya, orèng apa arèya, orèng mosèng, kèyaè mosèng. Pon, kaulâ bân sampèyan ompama teppa' nemmo kajhubâ'ânna orèng, ta' osa mencela, ta' osa mencaci, bâji' wajar atas kajhubâ'ânna. Tapè sè palèng poko' adu'a kaulâ bân panjhennengngan malar mandhâr padâ èpasalamet bi' Allah dhâri sè èkalako kajhubâ'ân bi' orèng laèn, malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma. Angkana para rabu, neng hadis rè kabâlâ. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-bala' muwakkalun bil mantiq." Ujian dhâri Allah rè tergantung pangoca' kaulâ bân sampèyan, tergantung ucapan kaulâ bân sampèyan. Ketika kaulâ bân panjhennengngan ngoca' jhubâ', ngèna jhubâ', langkong-langkong nyacè orèng laèn, cepat atau lambat kaulâ bân sampèyan bhâkal ngalakonè kajhubâ'ân padâ bân sè èkalako bi' orèng laèn. La mangkana nèka parlona kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ andi' rajhi orèng binè' sè soleha, mala' mandhâr ana' imro'ah saka'dintowa, adhungèng saparlona, adhâbu saparlona, adhâbu dhâbuwân sè bhâghus, saèngghâ termaso' ciri-ciri orèng binè' sè soleha, rumah tangga sakinah mawaddatan warahmah, termaso' jhughân salah satu penghuni sorga. Amin, Allahumma amin, Allahumma. On. Sèttong, jhâ' kabin bi' bâng orèng binè' sè bânnya' kandhâ. Nomer duwâ', napa sè èlarang? Mon bisa jhâuwi la berrokotan. Tolong mon bisa, rèng binè' sè salalu ta' bu-ambu adhândhânan malolo, ro. Ghi' lagghu bibirra sè èbeccè'. Narè'an dhiddhi' alèssa, lobârâ bibirra polè, ngallè ka kopèngnga, mowa èpabânnya' bân skincare, la ta' bu-ambu adhândhân malolo, sè lakè' alako ngarè', adâ' ghemmet bi' sè mellè skincare. Rèng binè' model nèka tolong jhâuwi. Urusan adhândhân ka sè lakè' wajar, maraddhin ka sè lakè' kodhu, kèng tolong walaupun adhândhân bânnè pas per dhâddhi adhândhân malolo. Arèya sè èpakon mara, Bu, mangkana jhâuwi barokah. Rèng binè' sè bânnya' adhândhân, malar mandhâr rèng binè' mangkèn, termaso' ana' imro'ah. Sewajarnya adhândhân ka lakèna, saèngghâ termaso' orèng binè' yang diidamkan kita idamkan, orèng binè' soleha, penghuni sorga, termaso' salah satu kebahagiaan kaulâ bân panjhennengngan berumah tangga, malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma. On, ta' kadhungèng sadhâjâ. Sè nomer duwâ', du'aaghin malar mandhâr mantan sè duwâ' rèya èparèngana barokana parkawinan, èparèngana soghi kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ngèdhing, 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 Dimas. Mandhâr soghi, yâ. Arè kan lè kalako. Orèng ta' bisa mon ta' alakè bân abinè soghi. Ta' bisa, jhâ' lè kabâlâ ghellâ' ro bi' ustad kabâlâ. Orèng mon terro soghi, kodhu alakè, kodhu abinè. Tidak bisa orèng rè soghi mon ta' andi' lakè, ta' andi' binè. Ara, jhâ' lè kabâlâ bi' Allah. "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Mon orèng sè akabin rèya orèng malarat, orèng lo' andi', akabin ikhlas karna Allah, ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi, "Yughnihimullahu min fadlih," èpasoghi bi' ajunanna Allah, barokana kaikhlasan sè akabin malar mandhâr saka'dintowa mantan sè duwâ'. Amin, Allahumma. Ngèdhing, Mas? Hah, hitung. Nomer duwâ', mon terro soghi napa? Yâ alako. Alako. Kaulâ bangga ka rèng ajhuwâl mainan è lowar. Bangga ka rèng andi' sound. Bangga ka rèng nyuting. Arapa? Arowa kalakowan, arowa profesi. Arèya termaso' orèng tanggung jawab. Mangkat alako sampèyan ghi' lagghu. Ngèbâ landhu', ajhuwâlân mangkèn, ajhuwâlân mainan na'-kana'. Arèya kalakowan sè tanggung jawab ongghu untuk ana' bân binè, malar mandhâr èpabaroka'a bi' Allah. Amin, Allahumma. Yâ kan bânnya' kan mon rèng nyatèsan, karo kèng tao abinè malolo. Arè nyatès sè bânnya', mon sangka adâ' sakalè. Engko' abinè neng dâ'-adâ'. 3 taon ngampong romana mattowana, ngakan ka mattowana, ana'na mattowana èles-ghulès. Ghi' lagghu, kol 8 mangkat entar ka Kardhu amaèn kaplè', kol 2 molè, ngakan ka mattowana, lobârâng Isya mangkat polè amaèn kaplè', kol 2 malem molè. Arèya neng nyatès è Banjero sè palèng bânnya'. Èsangka jhungsara'an, para. Bânnè model nèka, yu, kaulâ bân sampèyan patanggung jawab sebagai seorang suami, molaè ri'-bâri' kawâjibhân neng rèng seppo, tapè mangkèn imra'atul hasanah, ampon èakad nika bi' ana' Dimas, kawâjibhân sadhâjâ bâdâ è Dimas, malar mandhâr ana' Dimas tanggung jawab ongghu, mangkat alako, usaha ongghuwân, saèngghâ bi' Allah rezeki èbukka' malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma. Alako, nomer 2, ngèdhing, Mas. Nomer 3, mangkèn bulân Rejjeb. Pokokna sampèyan neng bulân Rejjeb lè bânnya' mènta ka Allah. Ngèdhing, Mas. Jhâ' karo ambu malolo. Arapa jhâ' bulân barokah satèya. Orèng rè mon ta-mènta neng bulân Rejjeb, terutama awal-awal bulân Rajab, langkong-langkong teppa' neng awal malem bulân Rejjeb, tidak ada istilah doa yang ditolak oleh Allah. Cepat atau lambat, sadhâjâ ètarèma bi' Allah barokana bulân Rajab sè molja. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng mon soghi, mon soghi, Dimas. Dina, paghâbây masjid, kadhi' kalèbunna ro, kana ghâbây masjid, ya, neng Tanzimat rè. Sombhângaghin ka ana' yatim, baru kasoghiyân model nèka, bi' Allah èalem, insyaallah jhâjhân èpabarokah. Amin, Allahumma. Ro kèng mon kafalèn nyombhâng dâ'-adâ'. Hulat kala. Oh, iyâ, jâ. Wah, kèng ngudungèng falèn pasar-pasar ta' bu-ambu sakalè. Oh, iyâ, jâ. Pakala ongghu. Iyâ, tinggal lo' malah paghulâ lo' alang-lang sampèyan, sè pentèng ghulâ ta' alako. Kèng karo bâdâ dhâng-kadhâng sayang seribu sayang, kèyaè bâlâkka lo' noro' adhukung sakalè. Lha, jârèya ko' sè ta' kellar. Lamon sampèyan paghilâ ta' èlang-langa bi' ghulâ, la èsoro bi' ghulâ, èlang-lang bi' ghulâ, sampèyan paghun adhukung. Kèng karo mon status kèyaè, status ustad noro' adhukung sakalè, seakan-akan secara tidak langsung kèyaè nèka ngalalaghin amaèn orkes. Lha, kor kompak mayu engko' dâ'-adâ' nangghâ'â. Mamangana. Oh, adhukung dâ'-adâ'. Dhâddhi sabâ' kasasaèyan, insyaallah sajân èpabarokah bi' Allah. Mangka kènga'è, Dimas, lèbât lako, lèbât parkabinan sè molja, insyaallah rezeki èbukka' malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lako. Nomer 2, adu'a, terutama bulân Rejjeb. Nomer 3, serrèng ghulâ madâpa' mungkin neng tebbhâna, neng dinna' ghi' ta' toman mungkin. Tolong, Dimas, pabiyasa sampèyan, mon terro sossa korangnga, mon terro rezeki palancara, bânnya'an bhungana, mon bisa tolong akalambhiyân kalambhi konèng. Kadhi engko' rè. Ngèdhing, Mas? Iyâ. Oh, Kè Kodir konèng. Bagus. Arapa orèng mon akalambhiyân konèng rè, ya Allah. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Man labisa tsauban asfar, qalla hammuh." Mon orèng rèya salalu akalambhiyân konèng, qalla hammuhu, sakonè' sossana, bânnya'an bhungana. Terutama mon bisa rèng tebbhâna, terutama mon bisa tolong asandalan sandal konèng. Allah. Dhâbuna Sayyidina Ali, bâko, "Ilbasu an-ni'ala sufra, fa innaha taqdil hawaij." Rèng, ayo bâ'eng pabiyasa sandalan konèng. Mon orèng asandalan konèng, taqdil hawaij. Dhâddhi sabâb èpatekka sadhâjâ hajhâddhâ bi' Allah. Sènga' mon celleng jhâ' angghuy sakalè. Bahaya, ru. Bahaya, bahaya, bahaya. Orèng mon la sandalan celleng malolo. Ongghuwân, mara jhâ' atolè ka tang endi'. Arè urusan laèn. "Man labisa na'lan aswad." Dhâbuna Sayyidina Ali kèya, "Man labisa na'lan aswad," mon orèng rèya biyasa asandalan celleng, "lam yazal fi karbin wa ghammin," orèng rèya lo' kèra cat-peccat, selalu dan selalu ruwet bân sossa malolo. Ngèdhing, Bu. Mangkana dhâggi' rèng tebbhâna, jè, sè sandalla celleng teng-ghenteng, la pas lempar ka sabâ kabbhi, mellè'è tabirus sè konèng, insyaallah molèna èpasoghi kabbhi bi' Allah. Amin. Allahumma. Dhing sampèyan mè' celleng, Kèyaè. Yâ, matang andi' sè yâ, polè ghellâ'. Mè' jâwâb bi' engko', tang andi' rè maghi celleng, celleng barokah rè. Mè' barokah dâremma. Arèya sandal celleng, arèya sandal Mekkah. Kaulâ biyasa asandalan konèng, ri'-bâri' kaulâ omroh, kapan kalowar marè atawaf wada', ternyata sandal sè konèng ghemmet èlang. Panas ta' kellar. Kalowar, sè pentèng nemmo sandal, celleng la kelleng. Iyâ pas èangghuy bi' ghulâ teppa' nèka mangkèn. Kèng mon è compo' sè bânnya' konèng, insyaallah barokah. Ngèdhing? Dhi, Mas. Apa, Cong? Sandal konèng. Bânnè konèng dhâggi' malem rowa. Ro laèn, ro. Pon. Para bapa' ibu hadirin sè abdhina molja'aghi. Dhâddhi nèka sè karep kaulâ bân sampèyan. Sè binè' dhâddhi orèng binè' soleha. Sè lakè' tanggung jawab. Insyaallah perkawinan bahagia, sakinah, mawaddatan warahmah. Rizki èbukka' bi' Allah. Langkong-langkong perkawinannya èkalako neng bulân Rajab sè moljâ. Malemma akad nikana, mangkèn walimana, insyaallah barokana bulân Rajab sè moljâ, èpamoljâ sadhâjâ sareng ajunan Allah, termasuk kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Orèng rè mon ngaghungaghi bulân Rajab kadhi mangkèn rè. Kalabân ibadah. Akad nikah kan ibadah. Termasuk can-bâcan, pamaosan, Al-Qur'an, langkong-langkong istighfar. Ya Allah, dhâng-kadhâng dhâddhi sabâb orèng rèya maso' ka sowarghâ, moljâ è ajunan Allah, gara-gara sè ibadah teppa' neng bulân Rajab, malar mandhâr termasuk kaulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Mara rè buktèna rè, ko' acarèta pas ella. Lambâ', Bu, lambâ'. Lambâ'. Bâdâ orèng neng Bani Isra'il. Golongan Bani Isra'il, rèng binè' rèya, Bu. Ahli ibadah ta' bu-ambu. Teppa' neng bulân mangkèn. Terutama neng bulân Rejjeb, ibadah èpalaèn, para. Napa? Andi' ibadah khusus per arè maca sorat Qulhu 11 kalè. Coma nèka. Coma nèka. Laèn ibadah sè laèn, kèng sè khusus nèka. Per arè maca sorat Qulhu 11 kalè. Pon. Akhèrra messen ka ana'na, awasiat. "Cong, engko' na' messenna ka bâ'na, yâ. Tang kalambhi sè biyasa bi' engko' èangghuy ibadah neng bulân Rejjeb, rè. Walaupun bâ' jhubâ', mon engko' matè, tolong sè bâ' ka lem kobhurân, toro'aghin neng ka kobhurân, ma'lè dhâddhi saksè tang kalambhi, jhâ' engko' pernah ibadah neng bulân Rejjeb." Sè cang embu'. Akhèrra rèng carèta matè ongghu sè embu'. Samponna matè dâlem, ana'na todus. Ca'-oca'an kalambhi jhubâ' èghibâ ka kobhurân, para bu. Akhèrra èngala'aghin sè ghântheng, pon èkobhurraghin. Apa yang terjadi, para bu? Ketika sèng malemma, para bu, sèng malemma. Sè ana' nèka amèmpè èpanglo bi' embu' ngèghighiri. "Na', engko' kan la messen ka bâ'na, Na'. Cang engko' tang kalambhi sè bâ' jhubâ', sè biyasa èghibâ ibadah bi' engko' neng bulân Rejjeb sè moljâ, tolong panoro' ka kobhurân. Arapa, Na', bâ'na mè' malanggar ka tang pessennan? Arapa, Na', bâ'na mè' malanggar ka tang wasiat?" Ana' ngejjhit, akhèrra èkala' kalambhi sè jhubâ', ngala' landhu entar ka kobhurânna embu'. Kobhurânna embu', langsung dâpa' ka kobhurânna landhu, para. Kèng mon rèng kebbhâna jhâ' la-pola, ma' lèlèng jârèya. Jhâ' la-pola. Arè kèng carèta, rè. Dâpa' ka kobhurânna landhu, para. Ketika marè landhu, dâremma, para. Marè èlandhu, èlandhu, dhing-dhing arè èangka', èabâs ka bâbâ, ternyata embu' adâ' è dâlem. Karo karè kobhurânna. Nangès sè ana', "Ya Allah, dâ' emma tang embu', jhâ' rèng bi' engko' èkobhurraghi è dinna', ternyata arèya adâ' tang embu'." Nangès-nangès, akhèrra mèreng hatif minas sama, siaran dâri langngè'. Èpakowa siaranna, "Eh, ana', ama alimta, ta' tao bâ'na, yâ, Na', yâ, anna man 'azzama syahra Rajab, orèng sè ngaghungngaghin bulân Rejjeb, orèng sè ngodhi'in bulân Rejjeb, ngaghungngaghin bulân Rejjeb kalabân ibadah, lam yutrak fi qabrihi wahidan farida, lo' kèra neng kadhibi' è lem kobhurânna, èallè èpapolong bân orèng-orèng sè moljâ, malar mandhâr tamaso' kaulâ bân panjhennengngan bisa bânnya' ibadah neng bulân Rejjeb. Apapun bentuk ibadah yang kita lakukan, baik Al-Qur'an, baik maos shalawat, baik istighfar, termasuk akad nikah, insyaallah ketika èkalako neng bulân Rajab dengan niat sè saè ngaghungngaghin bulân moljâ, ècatet bi' Allah termasuk orèng sè ngodhi'in ibadah neng bulân Rejjeb, saèngghâ moljâ paghi' neng ajunanna Allah, malar mandhâr saka'dintowa. Amin, Allahumma. Maghi ngolhu tello kalè, rè. Non ghellâ', non. 11 kalè jhâ' angghep ènthèng. Mangkè kabâlâ neng kètab, rè, pas la. Orèng mon terro soghiyâ, Cong, salaèn alako, adu'a, bâdâ polè du'ana. Apa? Sampèyan setiap maso' ka roma, tolong panjhennengngan walaupun sakalèyan maca qulhu. Kor sampèyan rutin, setiap maso' ka compo', maca qulhu sakalèyan, rezeki bhâkal ètotta' bi' Allah. Mè' bisa, jhâ' la bâdâ sahabat, para. Bâdâ sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, dân kaulâ malarat, Kanjeng Nabi. Rezeki serret, Kanjeng Nabi." Napa pakonna Kanjeng Nabi? "Oh, mon bâ'eng malarat, rezekina serret sè maso'a ka bâ'eng, tolong mon bâ'eng maso' ka romana bâ'eng. Idza dakhalta manzilak, mon bâ'eng maso' dâ' ka romana bâ'eng, faqra' suratal Ikhlas, tolong walaupun sakalèyan maca qulhu." Èbâca bi' sahabat, apa yang terjadi? Rezeki èbukka' ètotta' bi' Allah, bânnya' luar biasa, malar mandhâr mantan sè duwâ' bisa ngamallaghi, saèngghâ rezeki èbukka' sareng ajunan Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Oh, nèka sè èarebbhaghi, para. Dhâddhi, walaupun qulhu tello kalè, la bâca neng bulân, walaupun 11 kalè, jhâ' anggep remeh, para. Cerita yang paling akhir. Sampè' bâdâ carèta sè palèng akhèr, pas toron ongghu engko'. Lambâ', lambâ', ghi' zaman Kanjeng Nabi. Malè sampèyan lo' ngèntèngngaghi qulhu. Jhâ' karo kèng qulhu. Lambâ' ghi' zaman Kanjeng Nabi. Bâdâ sèttong sahabat adhingghâl omor, para. Apa yang terjadi? Ketika lèbât è ajunna Kanjeng Nabi, lèbât è adâ'na Kanjeng Nabi, ètanya'aghi bi' Kanjeng Nabi, "Sapa sè matè?" "Sohbâddhâ ajunan, Kanjeng Nabi." Oh iyâ. Kanjeng Nabi langsung marèksanè. "Sè matè rèya andi' otang, yâ?" "Èngghi, Kanjeng Nabi." "Bârâmpa?" "Sadirham." "Sakonè'." Napa jâwâbânna Kanjeng Nabi? "Jhâ', ko' ta' nyambhâjângngaghi neng ka rèng matè andi' otang, yâ." "Abu, sohbâddhâ panjhennengngan, Kanjeng Nabi." "Maghi la tang sahabat, mon matè andi' otang, engko' ta' nyambhâjângngaghi." Mangkat sè sahabat, "Kalabâ la nyambhâjângngaghi, engko' ta' nyambhâjângngaghi." Kanjeng Nabi èlèbâdhin bi' janazah. Kanjeng Nabi lo' kasokan nyambhâjângngaghi marghâ andi' otang, lo' abit dâri nèka, Malaèkat Jibril rabu. "Muhammad, Allahu yuqri'ukas salam. Muhammad, Allah makèrèm salam ka panjhennengngan, Muhammad. Ca'na Allah, panjhennengngan èpakon nyambhâjângngaghi." "Ta' bisa, Jibril, jhâ' rèya sè matè andi' otang." "Bhunten, Muhammad, marè èbâjâr." "Èbâjâr dâ' remma?" "Ghulâ ghellâ', Muhammad, samponna orèng adhingghâl omor, dân ghulâ bi' Allah èsoro maropa orèng sè matè, èsoro nyerra'aghin otangnga ka orèng sè andi' paotang. Ghulâ ghellâ' sè majârraghi." Ca'na Malaèkat Jibril. Akhèrra dâ' remma, heran Kanjeng Nabi mator, "Mè' bisa, Jibril, orèng rèya andi' karamadhân model jiyâ? Bâ'eng sè majârraghin otangnga èsoro bi' Allah, kèng amal ibâdâ apa sè èkalako bi' orèng rèya?" Apa jâwâbbhâ Malaèkat Jibril? "Ca'na Allah, Muhammad, orèng nèka, Muhammad, bân arè ghellem maca qulhu 100 kalè." Neng satengnga riwayat, 11 kalè. Ghellem maca qulhu 11 kalè. Ghellem maca qulhu 100 kalè. Lantaran nèka, Muhammad, bi' Allah èparèng kamoljâ'ân, walaupun andi' otang, ghulâ ghellâ' sè èsoro majârraghin otangnga. Èko, kèng jhâ' bâlik tang carèta, yâ. Adâ' ghi' orèng tebbhâlâ lè-bâlik. Yâ, mon dâ' rèya nyaman, Kèyaè. Nyaman dâ' remma, dâ' ghi' kaulâ otangan 2 milyar. La maca qulhu 100, 11, la èghântè'è bi' Malaèkat Jibril. Tako' mon sampèyan lo' èghântè'è bi' Malaèkat Jibril. Tako' kèro kèyar-pèyar bi' Malaèkat Mungkar bân Nakir. Arèya soro jhâ' toro', kèng karo ghâmbhârân ketika ikhlas karena Allah, walaupun surat Al-Ikhlas èamallaghi per arè, insyaallah andi' kalebbiyan molja neng ajunan Allah, malar mandhâr saka'dintowa. Amin. Allahumma. Mangkana tolong, ghi, ghi. Arè pas marè. Adu'a ongghu jhâ' satengnga jhâm. Ghulâ toman lebbi satengnga jhâm. Mangkana mon ngonjhâng ghulâ nèka bânnè kèng lebur pidatona orèng. Kèng polana sakejjhâ'. Yâ enjâ' ngetthok. Pon. Dâri nèka, mandhârraghi, du'aaghi, na. Ngèrèng, ngèrèng, na. Iyâ. Urusan dhâggi' malem pojhâng kakè engko' ta' ro-noro. Sè pentèng lè du'aaghi, na, malar mandhâr barokah, barokana bulân Rejjeb sè molja. Amin. Allahumma. Ana' potona malar mandhâr dhâddhi na' poto sè soleh, soleha. Ngabhâktè ka para panjhennengngan, termasuk na' poto yang menjadi pimpinan neng agama Islam, kebanggaan neng agama Islam, barokana bulân Rejjeb, barokana apolonga ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Apolonga ghulâ bân panjhennengngan neng majlis sè molja, malar mandhâr dhâddhi tandhâ apolonga ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ neng sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Sadhâjâ kacangkolangan kata'saèyan, aqwal ahwal, ta' langkong nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Sè ngèrèng sè palèng akhèr adu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-habibil mahbub, syafil ilali mufarrijil kurub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم يا الله، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فارحمنا والمسلمين، واحفظنا والمسلمين، وعافنا والمسلمين، وسلمنا والمسلمين، واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. اللهم يا ربي، بجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه، اللهم يا رب، ألف بين العروسين ديماس وزوجته امرأة الحسنة، كما ألفت بين آدم وحواء، وكما ألفت بين يوسف وزليخا، وكما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة وهاجر، وكما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا، وكما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وجميع أمهات المؤمنين. اللهم يا الله، بارك لهما يا الله في حياتهما وفي علومهما وفي أرزاقهما وفي أولادهما وفيما أعطيتهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بنية القبول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mon lakar bâdâ orèng sè laèn ngoca' pajhujhur, bulâ teptep sè ondur. Bungkasè la ondhung, jhâ' pangku.